גא. סאו אונז האלט מיר דא דף צדיק בית עמוד בית, נעכטן האבן מיר אנגעהויבן די שאלה צו הולכים ממון אחר הרוב אדער אין הולכים ממון אחר הרוב, עגעין די שאלה אין די משנה איז געווען המוכר פירות לחבירו און זיי האבן נישט געוואקסן, בעצם דא א שטיקל משא ומתן צווישן די מוכר און די לוקח, ער זאגט איך האב געקויפט פון דיך פירות און איך האב עס איינגעפלאנצט און נישט געוואקסן, זאגט ער פירות איך האב עס געקויפט געעסן מהיכי תיתי צו צו פלאנצן, דף צדיק בית עמוד בית איז די גמרא די גמרא פאר די גמרא האט צענומען די משנה איז די גמרא געגאנגען אריינגעגאנגען אין די שאלה פון הולכים ממון אחר הרוב אדער נישט, ווייל ס'גייט צוריק קומען צו אונזער משנה. יעצט וואס איז די שאלה פון הולכים ממון אחר הרוב? די ערשטע קעיס איז געווען למשל איינער קויפט א אקס, איז איינער קויפט א אקס איז ס'שטעלט זיך אויס די אקס איז א נגחן, דער לוקח טענה'ט מקח טעות, איך האב געוואלט א לרדיא, איך האב געוואלט אקערן און דאס איז יוזלעס. דער מוכר טענה'ט אז דו קענסט נוצן פאר פלייש, פאר סטעיק. דאס איז געווען א משא ומתן, די שאלה איז געווען מ'זאל קוקן אויף די געלט, מ'זאל קוקן אויף די מוכר לוקח, בקיצור נישטא קיין שום וועג דאס צו סעטלען, איז געבליבן א מחלוקת רב ושמואל צו הולכים ממון אחר הרוב, רוב מענטשן קויפן צו אקערן, איז קען דער לוקח טענה'ן אז היות איך בין פון רוב מענטשן, היות דער שור איז פון רוב שוורים, רוב שוורים ווערן פארקויפט פארן אקערן, רוב מענטשן ווען זיי קויפן ווילן זיי פארן אקערן, און ממילא דו האסט מיך געקויפט א אקס, מ'קען נישט אקערן איז דאס א מקח טעות. שמואל זאגט, דו ביסט גערעכט, רוב אקסן קויפט מען טאקע פאר אקערן, אבער סאו וואט? אין הולכים ממון אחר הרוב, רוב איז נישט קיין הכרעה, המוציא מחבירו עליו הראיה, רוב איז נישט קיין הכרעה. די גמרא גייט יעצט קומען ברענגען פארשידענע ראיות צו איין זייט אדער די אנדערע, צו מען זעט פון זיי הולכים ממון אחר הרוב אדער נישט. מיתיבי, האשה שנתאלמנה או נתגרשה. א פרוי איז געווארן אן אלמנה אדער גע'גט געווארן און זי קומט תובע זיין א כתובה. יעצט די חילוק צווישן די כתובה פון א בתולה און די כתובה פון א אלמנה איז א חילוק איז דאפלט, פיפטי פערסענט, רייט? איז האנדרעט פערסענט. ס'איז די די א אלמנה באקומט א כתובה פון פון א אלמנה באקומט א כתובה פון הונדערט און א בתולה באקומט א כתובה פון 200. איצט, די פרוי איז גע'גט געווארן, קומט זי מיט איר גט אין בית דין און זי זאגט איך וויל איך וויל כתובה. זאגט זאגט זי זאגט זי אז זי איז געווען א בתולה און זי וויל א כתובה מאתים. זאגן די יתומים אדער די גרוש אז די כתובה איז געווען אז זי איז געווען אן אלמנה. וואס זאל מען טון? ווער איז גערעכט? אז ס'דא יתומים קען זיין א בתולה. האסטו געדענקט א. שאלה דא געווען. צו זי קריגט דאפלט. גערעכט. נו. זי זאגט זי איז א בתולה. גערעכט. וואס מיינט זי איז א בתולה? זי איז יעצט א בתולה? ניין. ס'מיינט זי איז געווען א בתולה ווען זי האט חתונה געהאט. דאס איז די שאלה. די שאלה איז ווען ווען שרייבט מען כתובה? מען שרייבט כתובה ביים חתונה. איז ווען איינער האט חתונה מיט אן אלמנה געט ער איז ער זיך מחייב הונדערט. ווען איינער איז האט חתונה מיט א בתולה איז ער זיך מחייב א עקסטערע הונדערט. די שאלה איז האט זי די עקסטערע הונדערט אדער נישט? זי טענה'ט אז יא, זיי טענה'ן אז נישט. יעצט וואס זאל מען טון? די גמרא זאגט לאמיר זעהן ס'איז א משנה, האשה שנתאלמנה או נתגרשה והיא אומרת בתולה נשאתי והוא אומר לא כי אלא אלמנה נשאתיך איך האב חתונה מיט דיך אלס אלמנה איז אזוי אם יש עדים שיצאה בהינומה וראשה פרוע כתובתה מאתים זאגט די משנה אז וויאזוי גייט מען דאס אויסזעהן מען גייט טרעפן עדים וואס גייען די עדים זאגן? די עדים גייען זאגן אז זי איז געגאנגען מיט די האר שיין א א א א א העיר סטייל וואס א כלה גייט מיט די האר אראפ און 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 מיט א וועיל, אויב זי איז געגאנגען א וועיל מיט א שיינע מיט א שיינע העיר סטייל איז דעמאלטס איז דעמאלטס דאס איז א בתולה, אזוי גייט א בתולה צום חופה, אלמנה גייט נישט אזוי צום חופה, אלמנה גייט אן א וועיל, אלמנה גייט גייט דארף דאך גיין צוגעדעקטע האר אויכעט, ממילא איז נישט איז איז דא א חילוק ווי אזוי די מען גייט פרעגן די מענטשן זענען געווען ביים חתונה. וואס איז דא? אה! ענינא דיומא, מען רעדט דאך פון דעם. וואס? בקיצור, קיצור די שאלה, ניין איז על כל פנים, איז די שאלה איז, איז די שאלה איז, אז אויב אויב אויב. זי גייט אן קיין וועיל. די שאלה איז אויב אויב די שאלה איז אזוי אה איז אויב מען האט עדים מען האט עדים מען האט עדים מען האט עדים אז קיצור די שאלה איז די שאלה איז צו ער האט חתונה געהאט מיט א גרושה אדער ער האט חתונה געהאט מיט א בתולה דאס איז די שאלה יא איז דאס איז דאס איז אונזער שאלה דא. איז די ש יא איז איז וויאזוי גייט מען דאס אויספיגערן? מען גייט אויספיגערן, מען גייט באקומען עדים, וויאזוי איז די כלה געגאנגען צום חופה? איז זי געגאנגען צום חופה ווי א בתולה? דעמאלטס באקומט מען א כתובה מאתים, איז געגאנגען צום חופה ווי א ווי אן אלמנה, באקומט מען א כתובה א מנה. לאמיר זען די גמרא אינעווענדיג. זאגט די גמרא, טעמא דאיכא עדים הא ליכא עדים לא ואמאי לימא הלוך אחר רוב נשים רוב נשים בתולות נישאות. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, אויב הולכים בממון אחר הרוב, איז דעמאלטס לאמיר גיין אזוי, רוב פרויען וואס האבן חתונה האבן חתונה אלס בתולה אדער האבן חתונה אלס אלמנה אדער גרושה, ס'איז זיכער אז די וועסט מעדזשאריטי פון פרויען וואס האבן חתונה האבן חתונה אלס א בתולה, איז אויב אזוי איז זאל מען גיין אחר הרוב, איך ווייס נישט, מיר נישט איך בין אין די דארק, כ'האב נישט קיין עדים פון גארנישט, כ'האב נישט קיין עדים, גיי איך גיין נאך רוב, גיי איך נאך רוב, רוב זאגט אז רוב רוב נשים זענען בתולות נישאות, אויב רוב נשים בתולות נישאות איז די כתובה וואס מ'קומט יעצט תובע זיין איז לכאורה א כתובה פון א בתולה. אזוי זאגט די גמרא, און איז זייער מסתבר, זאגט די גמרא, און ממילא וואס זעהסטו פון דעם, דא זעהט מען א אפענע ראיה אז אין הולכים ממון אחר הרוב, ווייל אויב דו האסט נישט קיין עדים גייט די פרוי באקומען א כתובה נאר פון א מנה. אמר רבינא, משום דאיכא למימר רוב נשים בתולות נישאות, ומיעוט אלמנות ומיעוט אלמנות כל הנישאת בתולה יש לה קול, וזו הואיל ואין לה קול איתרעי לה ריבה. זאגט די גמרא אזוי ביסט גערעכט. בעצם אוודאי, איך גיי נישט לייקענען די פאקט אז רוב נשים בתולות נישאות. מיט דעם אלעם, ס'איז דא א מיינאריטי, עקזיביט עי, ס'איז דא א מיינאריטי וואס האבן חתונה נישט בתולות נישאות. איז אקעי, סאו לאמיר דיעלן מיט די פאקט אז ס'איז דא א מיינאריטי. יעצט איז אזוי, האסט א רוב. בעצם אוודאי הולכים ממון אחר הרוב. די פראבלעם איז די רוב האט א ריעותא. וואס איז די ריעותא? אז ס'נישטא קיין קול. ווען ס'ווען דא א קול וואלט מען נישט געווען אין די פאזישן, וואלט יעדער איינער געטון, וואלט יעדער גערעדט, דו ווייסט נישט, דו געדענקסט נישט די חתונה? איך דארף ברענגען עפעס א ראיה פאר דעם? יעדער איינער געדענקט די חתונה, די דיינים, די, יעדער געדענקט די חתונה. זאגט די גמרא, מיט דעם אז ס'איז נישט דא קיין קול, איז דער רוב האט א פראבלעם, ס'איז דא אביסל אויסגעלופט אין די רעדער, רייט? ס'איז דא אביסל, ביסט גערעכט, ס'איז דא, ס'איז דא א רוב, אבער דער רוב אין די ספעסיפיק קעיס איז דא א ריעותא, ווייל די שטאט געדענקט נישט אז די פרוי איז געווען א בתולה. זאגט די גמרא, אקעי. סאו דו האסט יעצט געזאגט אז יעדע בתולה וואס האט חתונה איז דא א קול, אויב יעדע בתולה וואס האט חתונה איז דא א קול, קומט אויס אז א בתולה וואס האט חתונה וואס איז נישט דא קיין קול, איז בעצם נישט דא אזא זאך, אונז נעמען אן אז ס'דא א קול, איז אויב אזוי אפילו עס קומען עדים זענען עדי שקר, ווייל אויב די גאנצע שטאט געדענקט נישט אז די פרוי איז געווען דא א חתונה מיט א בתולה מיט א סיטועשן, איז אויב אזוי איז אפילו ווען ס'קומען עדים זאגען אז יצאה בהו נימא, זאל איך נישט גלייבן די עדים? ווייל זאגסט איך פארשטיי נישט, ענק צוויי געדענקן, ס'דא א גאנצע שטאט פון צוואנציג טויזענט מענטשן, קיינער געדענקט נישט דער וועלן מיט די מעשה, צוויי מענטשן געדענקן, מ'קען זיי גלייבן? ס'איז עדי שקר. אנן סהדי, איין מינוט, אנן סהדי איז אויך א עדות. אן קיין עדים ארבעט נישט, מיט עדים איז געהעריגע מעשה. אנן סהדי איז נישט דא אזא זאך אבער. ס'איז אויך עדים. ס'איז דא, די עדים קומען מעיד זיין קעגן א פאקט. די די מציאות, נאכמאל, וואס איז די גמרא'ס תירוץ? די גמרא'ס אפשר תירוץ. איז געווען באהאלטן א א נישואין. נישט דא יש לה קול, נישט דא אזא זאך. איך דארף טראכטן פון אזא זאך. יש, דו האסט יעצט אוועקגעשטעלט, נאכמאל, איז אויב אזוי אין לה קול, איז נעם אוועק פון דיין גאנצע יסוד. איז איז זאג אז ס'איז דא אזא אז אז נישט א בתולה נישאת יש לה קול. יעצט שטייט מען, נאכמאל, שלומי, פאוקעס א מינוט. אונז קומען דא פראוון אז אין הולכים ממון אחר הרוב. האסטו מיך געזאגט ס'איז נישט קיין פרוף, ווייל דער רוב האט א ריעותא וואס ס'נישט דא קיין קול. זאג מיר ממה נפשך, אויב דו זאגסט אז יעדע חתונה אוטומאטיקלי האט א קול, איין מינוט, אויב דו זאגסט אז ס'האט נישט קיין קול, איז אויב אזוי האט דער רוב נישט קיין ריעותא. דו קענסט פיקן איין זייט. זאגט די גמרא, אקעי, די גמרא גייט אביסל אראפגיין פון בוים. זאגט די גמרא. אי כל נישאות בתולות, יש להן קול, כי כעדים מאי הוי, מדלית לה קול סהדי שקרי נינהו, גמרא ניין, אלא רוב הנישאות בתולות יש להן קול, וזו ואין לה קול איתרעי לה ריבה, זאגט די גמרא ניין, פארגעט איט, איך טויש וואס איך זאג. לעולם, אוודאי איז דא אזא זאך מענטשן האבן חתונה אונטערן און קיינער זאל נישט זען. דאס איז וואס דו זאגסט, ביסט גערעכט, ס'קען זיין. און ממילא וואס גייט געשען איז אזוי, רוב פרויען האבן חתונה בריש גלי, און יעדער איינער ווייסט איז דא א קול. רוב חתונות בתולה נישאת. אקעי? די צוויי רוב'ס קענסט פייטן איינס מיטן צווייטן. ווייל דא בין איך אין א סיטועשן ווי איך ווייס נישט אז איך ווייס נישט וואס איז דא געשען. סאו ס'איז נישט דא קיין קול. סאו ס'איז נישט דא קיין קול, און רוב בתולות האבן יא א קול. יעצט, ביסט גערעכט אז רוב פרויען האבן חתונה ווען זיי זענען בתולות, אבער מצד שני, רוב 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 פון יענע חתונות איז דא א קול. און דאס האט נישט קיין קול, סאו ער שפילט נישט מיט רוב. סאו די פראבלעם איז אז רוב דא גייט נישט ארבעטן פון ביידע זייטן. ווייל רוב זאגט אז די פרוי איז א בתולה, מצד שני רוב זאגט אז די פרוי איז נישט קיין בתולה. רוב זאגט אז זי איז א בתולה ווייל רוב רוב חתונות זענען בתולות. רוב זאגט אז רוב אז רוב חתונות האבן א קול און דאס האט נישט קיין קול. סאו רוב די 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 פרוי שפילט נישט מיט רוב. ווייל רוב זאגט ביידע זייטן אויף די פרוי ממילא דעי קענסל איטש אדער אוט איז גארנישט געבליבן דא עדים און עדים קענען סעטלען. עגעין, אונז זעמיר דא אנגעקומען זוכן. צו הולכים ממון אחר הרוב אדער נישט. אונז האבן געוואלט ברענגען א ראיה אז נישט ווייל זעסט מ'דארף עדים, האט די גמרא געזאגט ניין, ס'איז נישט קיין ראיה ווייל רוב שפילט דא אויף ביידע זייטן. פיין. זאגט די גמרא נעקסטע ראיה תא שמע המוכר עבד לחבירו ונמצא גנב או קוביאסטעס. איינער קויפט א גנב, און ס'שטעלט זיך אויס אז דער גנב, דער אייד, ניין ער קויפט נישט קיין גנב, ער קויפט א עבד, ער קויפט א עבד, דאס איז א פרוידיען סליפ, ער קויפט א עבד, און דער און דער עבד שטעלט זיך אויס א גנב, אדער א געמבלער לאמיר זאגן. הגיעו איז טו בעד, האלט איך עס קען שטיין א מקח טעות, אבער אויב ס'איז א ליסטים מזוין אדער מוכתם למלכות, ער איז א ארמד ראבער אדער ער איז איינער וואס האט א קעפיטעל פאנישמענט אויפן קאפ, איז אומר לו הרי שלך לבניך. איז דעמאלטס א מקח טעות זאגט די גמרא רישא, מאי טעמא לאו משום דרובא הכי איתנהו, איך פארשטיי נישט, לכאו' וואס איז געשען איז אזוי, איך האב געקויפט א עבד, יעצט איך קום טענה'ן מקח טעות, פארוואס? ווייל איך וויל, איך וויל א גלייכע קלינע עבד. זאגט די גמרא ס'קומט זיך דיך, פארוואס קומט זיך דיך? זאגט די גמרא לכאורה די לאדזשיק איז ווייל ווייל הולכים ממון אחר הרוב, רוב עבדים זענען גנבים, און היות רוב עבדים זענען גנבים און געמבלערס, מינינג זיי זענען פון א שוואכע סאסייעטי, און ממילא זיי זענען געמבלערס, זיי זענען געמבלערס, זיי זענען גנבים, און אויב אזוי הולכים ממון אחר הרוב, וואס טענה'סטו? איך האב נישט געקויפט קיין עבד? יא יא, רוב מענטשן וואס קויפן עבדים ווייסן אז א עבד איז א גנב, און אויב אזוי הגיעו איז הולכים ממון אחר הרוב, זאגט די גמרא ניין, ניין, נישט ווי דו מיינסט, לא, כולהו הכי איתנהו, ס'איז נישט אן ענין פון רוב, אלע עבדים זענען גנבים, ס'איז דא איין עבד וואס נישט, איז נישט קיין נפקא מינה, אבער איז דא א חילוק צווישן רוב און אלע, די חילוק האב איך נישט געזען אין די משנה, ווייל אין אונזער משנה וואס די גמרא גייט באלד ברענגען א ראיה אויף אונזער סוגיא, אונזער משנה האבן מיר געזען אז אפילו דו קענסט נישט טענה'ן מקח טעות אויב דו האסט געקויפט טאמעיטאס און ס'האט נישט געוואקסן ווייל דו קענסט טענה'ן איך האב עס געקויפט צו עסן, אבער זאכן וואס איז נאר צו פלאנצן איז זיכער א מקח טעות אויב ס'וואקסט נישט. קענסט נישט זאגן כ'האב עס דיך פארקויפט צו עסן, רייט? איז אויב אזוי, א עבד איז בגדר זרעו גינה שאינו נחלים, א עבד איז הונדערט פראצענט פון עבדים זענען גנבים, און אויב אזוי, און אויב אזוי, איז וועגן דעם קומט זיך, האט עס נישט מיט הולכין ממון אחר הרוב, עס איז נישט קיין ענין פון רוב, עס איז ענין פון כל. תא שמע שור שנגח את הפרה ונמצא עוברה בצידה. איז די געוואלדיגע געוואלדיגע משנה פון פון סומכוס מיט די גאנצע זאך. איז וואס איז די מעשה דא? א שור נגח את הפרה ונמצא עוברה בצידה. יעצט א שור צאלט, שור תם צאלט חצי נזק. יעצט דא דא א מאמע וואס האט א עובר, יא זי איז מעוברת, די פרה איז מעוברת. יעצט דאס איז געווען נעכטן, אונז ווייסן מיר אלע וואס איז געווען נעכטן, ס'איז געווען א פרה מעוברת. אונז אלע ווייסן מיר וואס איז היינט, די פרה מיט די בעיבי זענען ביידע טויט. אינצווישן ווייסט מען אונז אויכעט אז די מאמע איז געשטויסן געווארן דורך די שור תם. אקעי סאו אונז קען מען די גאנצע מעשה. אונז ווייסן מיר נאר איין זאך ווייסן אונז נישט, ווען איז די בעיבי געבוירן? איז די בעיבי געבוירן פארן שטארבן און דער שור תם האט געהארגעט האט געהארגעט האט האט און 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 האט נאר געהארגעט די מאמע און די בעיבי איז מפיל געווען? יא מינינג דאס איז איין שאלה אדער ניין די בעיבי איז געווען א איז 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 די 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 מאמע האט מפיל געווען מכח די נגיחה דאס איז די שאלה. אקעי די די מאמע האט מפיל געווען די שאלה איז האט זי מפיל געווען אלס א ריזאלט פון די נגיחה און ממילא דארף מען איז די שור תם דארף צאלן חצי נזק פאר די מאמע מיט די בעיבי אדער ניין די שור תם האט מפיל געווען פינף אזייגער די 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 שור די ניגח די פרה האט מפיל געווען פינף אזייגער און זעקס אזייגער איז געשטויסן געווארן און ממילא איז געבוירן געווארן א טויטע בעיבי ס'איז א קלארע שאלה רייט? וואס קוקסטו מיך אן אזוי? ס'איז קלאר? יא. פיין. תא שמע, שור שנגח את הפרה ונמצא עוברה בצידה ואינו ידוע. מען ווייסט נישט. אם עד שלא נגחה ילדה אז ס'האט מפיל געווען פארדעם, און ממילא איז נישט מיין ביזנעס, או אם משנגחה ילדה און דעמאלטס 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 וואלט איך געדארפט צאלן חצי נזק פאר די בעיבי אויכעט, וואס איז די הלכה? ממון המוטל בספק איז אזוי. משלם חצי נזק לפרה פארשטייט זיך דאס וואס איז זיכער איז זיכער. אבער רביע לולד, ממון המוטל בספק חולקין, איז די ולד איז א ממון המוטל בספק ווייל מ'ווייסט נישט ווען ס'איז געשטויסן געווארן, ממילא צאלט מען האלב פון האלב וואס דאס איז א רביע. אמר רב אמי, לימא, הלוך אחר רוב פרות, ורוב פרות מתעברות ויולדות. והא ודאי מחמת נגיחה הפילה, אויב די אויב דו האלטסט הולכים ממון אחר הרוב, ביוטיפול ראיה, אויב דו האלטסט הולכים ממון אחר הרוב, איז קומט אויס, איך זאג אז יעדע פרה, גיי, אכציג פון הונדערט פרות וואס ווערן מעוברת אדער מער, געבוירן העלטי בעיביס איז מפיל זיין איז נישט אן איז א מיעוט, ס'איז א מיעוט אבער ס'איז א מיעוט וואס עקזיסט אבער ס'איז א מיעוט, איז אויב אזוי אויב הולכים ממון אחר הרוב זאג איך אז א פרה איז נישט מפיל איז על כרחך איז איז די הפלה געווען מכח די נגיחה איז אויב אזוי זאל איך מחייב זיין חצי נזק פאר די ולד אויכעט על כרחך זעהט מען פון דעם אז ממון המוטל בספק אז וואס אין הולכים ממון אחר הרוב זאגט די גמרא. התם משום דמספקא לן דאיכא למימר מקמי אתא ומביעתא הפילה ואיכא למימר מאחורי אתא ומינגח נגחה והפילה הוי ממון המוטל בספק ממון המוטל בספק חולקין זאגט די גמרא ביסט גערעכט אוואדע א פרוי א פרה נישט מפיל. א פרה איז נישט מפיל סתם אזוי. נאר וואס? איך איך לייקן נישט אז די שור איז ריספאנסיבל פאר די פאר די מיסקערידזש. וואס איך זאג דא איז געשען אז די פרה האט מיסקעריד א מינוט פאר עס איז געשטויסן געווארן. ס'זעט א אקס קומט, זעט א אקס קומט, ס'כאפט א ציטער, ס'כאפט א ציטער האט עס מפיל געווען. אבער עס האט נישט מפיל געווען מכח די שטויס. יעצט די אויב ס'איז מפיל מכח די בעיסה, מכח די ציטער איז א גרמא. גרמא בנזיקין פטור. פארקערט, אויב מפיל מכח די בעיסה. מכח די בעיסה, מכח די ציטער. מכח די מכח די ציטער איז דאס איז א גרמא, גרמא איז פטור איז ביוטיפול. איז די גמרא אוודאי איך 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 גיי מיט דיך, איך גיי מיט דיך אז אז בעצם, אבער רב זאגט דאך נאך אלץ גארנישט דא, ווייל רב איז נישט מכריע די גאנצע שאלה דא, איך בין מסכים אז אז די פרוי אז די די פרה איז מפיל געווען מכח די שור, די שאלה נאר איז מכח די שטויס אדער נישט מכח די שטויס, און דאס האסטו נישט קיין מושג פון רב, רב איז נישט מכריע גארנישט דא. ווייל איך בין, ווייל די שאלה איז, איז די די שור געקומען פון די פראנט אדער די שור געקומען פון די בעק? איז די שור געקומען פון די פראנט איז דא א שטארקע צד צו זאגן אז א סעקאנד פארדעם האט עס מפיל געווען און עס איז געשטארבן און ס'איז א גרמא בנזיקין איז פטור, איז קומען פון די בעק איז דעמאלטס ביסטו גערעכט ס'האט עס נישט געזען פארדעם און אויב אזוי האט עס נישט מפיל געווען און אויב אזוי איז דאס דאס א ביוטיפול שאלה און מ'האט נישט קיין אהנונג און וועגן דעם ממון איבער די פסוק לויט סומכוס. לימא כתנאי די שאלה פון רב שור שהיה רועה ונמצא שור הרוג בצידו. סאו ס'דא א שור וואס טוט זיין ביזנעס, כ'ווייס ער שפאצירט, און לעבן אים איז דא א טויטע שור. יעצט, האט דער שור געהארגעט דער שור? טשענסעס איז אז יא, פארוואס? ווייל ער איז א שור המועד, סאו ער איז א שטויסער, יעדער ווייסט, ער איז א שור המועד. זאגט מען, קען איך מחייב זיין יענער באלעבאס צו צאלן? קיינער האט גארנישט געזען. שור שהיה רועה, ונמצא שור הרוג בצידו אף על פי שזה מנוגח, ער איז געשטויסן געווארן, מען זעט ער איז געשטויסן געווארן, ער האט א פיס אין זיין בויך, מען זעט, מען זעט קלאר די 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 אינדזשורי, וזה מועד ליגח, און ער איז א מועד, זה מנושך, ער איז געביסן, וזה מועד לישוך, ער איז א מועד, יעדער ווייסט אז ער איז א בייסעדיגע אקס. אין אומרים בידוע שזה נגחו וזה נשכו, מען זאגט נישט אזוי, מען מאכט נישט די, מען מאכט נישט די סך הכל, דו האסט נישט קיין רעכט, ביסט נישט דארט געווען, האסט נישט קיין ווידיאו, דו קענסט נישט אזוי טון. רבי אחא אומר, ניין, רבי אחא זאגט גמל האוכל בין הגמלים, א גמל וואס מעיט צוזאמען מיט די גמלים, ונמצא גמל הרוג בצידו, און ס'איז דא א טויטע גמל, איז די טבע איז ווען ענימעלס מעיטן איז דאך דא קאמפעטישן, איז דא קאמפעטישן, איז יעדער איז דא, מען וואטשט בי בי סי ערט דאקומענטריס, די נעשאנעל דזשיאגרעפיק, איז מען זעט מען הרג'עט זיך ממש רציחות, איז אויב אזוי איז איז דא איז דא א טויטע גמל, דא זעט מען א גמל מעיטן, יעדער איינער ווייסט אז א גמל כדי ער זאל געקומען צו א פאזישן אז ער זאל קענען קומען אז ער זאל מעיטן האט ער מסתם געדארפט הרג'ענען א צווייטן, איז אויב אזוי איז איז זאלסטו בידיעה שזה הרגו. און וואס זעט מען פון דעם? רבי אחא לכאורה טענה'ט אז אויב סטאטיסטיקלי גייט זיך אויסשטעלן אז דאס האט מסתם דאס געהארגעט זאג איך יא. יעצט די גמרא מאכט דא א ריזיגע צד השווה צווישן רב און חזקה, לאמיר מיטגיין מיט דעם יעצט. אויב די חזקה איז אז א גמל בשעת ער מעיט הארגעט ער, איז אויב אזוי מאכט מען א סך הכל אז ער האט אים געהארגעט. אויב די חזקה זאגט אז דא איז דא א א שטויסער האט ער מסתם געשטויסן די שור, אזוי זאגט די חזקה. איז דא נישטא קיין רב פארשטייט זיך, רייט? עס קומט נישט אריין רב. וואס? ניין, נאכאמאל, עפליי די זעלבע, ניין, רבי אחא גייט זיך דינגען אויף די רישא אויך. אזוי גייט די גמרא יעצט גיין, ס'איז נישט סעים טינג, ס'איז ריזיגע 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 סוגיות, וואטעווער, איין דאס, אבער לאמיר יעצט מיטגיין, די גמרא אליין גייט אביסל מחלק זיין, אבער די גמרא זאגט אין די קשיא, אויב איך האלט אין הולכין בממון אחר הרוב, איז ווייל, איז ווייל די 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 ממון האט זייער א הויעכע באר ווען דו קענסט מוציא ממון זיין, און רוב איז נישט גענוג צו זאגן, רוב איז נישט גענוג מוציא צו זיין ממון בעיסד אויף די רוב, איז אויב אזוי חזקה איז אויך נישט גענוג. די חזקה אז ער איז א שטויסער און און מסתם האט ער געשטויסן, דאס דאס וועט אויך נישט זיין גענוג. און אויב איז דא דא א מחלוקת, און קומט אויס די מחלוקת אויב הולכין בממון אחר הרוב אדער אין הולכין בממון אחר הרוב איז בעצם די שאלה אויב הולכין אחר החזקה אדער נישט הולכין אחר החזקה. זאגט די גמרא. סברוה דרובא וחזקה כי הדדי נינהו, די סטעידזש וויל מען יעצט זאגן אז זענען די זעלבע זאך, לימא רב דאמר כרבי אחא ושמואל דאמר כתנא קמא, גמרא ניין, אמר לך רב, איך וואס האלט אז הולכין בממון אחר הרוב אנא דאמרי אפילו לתנא קמא וואס זאגט אז אין הולכין אחר החזקה פארוואס עד כאן לא קאמר תנא קמא התם אלא דלא אזלינן בתר חזקה, בתר חזקה גייט מען נישט ווייל חזקה איז נישט אזוי שטארק אבל בתר רובא אזלינן, רוב איז שטערקער ווי א חזקה און אזוי טאקע די כלל אין גאנץ ש"ס אז ווען ס'איז דא א רוב מיט א חזקה וואס פייטן איינער מיטן צווייטן גייט די רוב אייביג געווינען. ווייל רוב איז שטערקער פון חזקה, איז אויב אזוי, ניין חזקה בין איך מסכים אז מ'גייט נישט בתר חזקה, וועגן ער איז א נושך און ער איז א נשוך, דאס זאגט נישט אז אז די חזקה זאגט אז ער האט אים געשטויסן, אבער נאך אלץ אין הולכין בממון אחר החזקה, אבער אחר רוב, רוב איז שטערקער, שמואל זאגט פארקערט אמר לך אנא דאמרי אפילו לרבי אחא עד כאן לא קאמר רבי אחא התם אז מ'גייט יא בתר חזקה אלא דלא אזלינן בתר חזקה דגופיה מיחזק, אבער בתר רובא לא אזלינן זאגט ער א ביוטיפול סברה, זאגט ער וואס זאגט דיך. שמואל האלט אין הולכין בממון אחר הרוב. וואס מיינט אין הולכין בממון אחר הרוב? ס'מיינט אז ווען איך קויף, ווען איך קויף פון דיך א שור, יעצט דו ווילסט זאגן אז היות רוב מענטשן קויפן לרדיא האב איך אויך געקויפט לרדיא. מאכט טעות. איך בין רוב מענטשן? איך בין נישט רוב מענטשן, איך בין מיך. דו האסט נישט קיין שום אינפארמעישן, רוב זאגט דיך גארנישט וועגן מיך, רוב זאגט דיך עפעס וועגן סאסייעטי, ס'זאגט דיך גארנישט וועגן מיך. און ממילא אין הולכין בממון אחר הרוב, ווייל דער מענטש קען אייביג זאגן, וואס ברענגסטו א ראיה פון מיך? איך איך בין א מיעוט מענטשן און ממילא איך האב געמאכט א דעסיזשן צו פארקויפן אפילו לשחיטה. חזקה, וואס זאגט דיך די חזקה? חזקה זאגט דיך אז די אקס איז א שטויסער, די אקס איז א בייסער, אדער ס'איז א צווייטע מעשה, וועגן דאס גיבט דיך אינפארמעישן אויף די ספעסיפיק אקס. רב אחא זאגט אז פארוואס הולכין אחר החזקה, זאגט שמואל יעצט אז אז איך קען אפילו דו זאגסט אין הולכין בממון אחר הרוב, וועגן רוב גיבט דיך נישט אינפארמעישן וועגן די וועגן מיך, ממילא אין הולכין בממון אחר הרוב, איך קען אייביג טענה'ן איך בין א מיינאריטי, אבער ווען איך זע א אקס וואס איז געשטויסן, און א אקס וואס איז מועד ליגח, איז וואס איז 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 די חזקה זאגט אז די ספעסיפיק אקס ער אליין איז א שטויסער, ער האט נעכטן געשטויסן זעקס אקסן, איז אויב אזוי די חזקה זאגט מיך אינפארמעישן וועגן די ספעסיפיק קעיס, דעמאלטס איז גייט מען איך קען יא גיין בתר חזקה אין די זעלבע צייט נישט גיין בתר רוב, ווייל ווייל חזקה זאגט מיך אז די אקס האט געשטויסן, רוב זאגט מיך נישט אינפארמעישן אויף מיך, רוב זאגט מיך אינפארמעישן וועגן די סאסייעטי, ס'איז צוויי אנדערע מיני זאכן. פארשטייסט די סברה? ס'איז א ביוטיפול סברה, ס'איז אזא שיינע סברה. וואס גיי וואס ביסט נישט מסכים? איך מיין ס'באמת א גארדזשעס סברה. פיין לאמיר גיין ווייטער. די גמרא די נעקסטע קעיס תא שמע. המוכר פירות לחבירו וזרעו ולא צמחו ס'איז אונזער משנה. ואפילו זרע פשתן אינו חייב באחריותן מאי אפילו. לאו אפילו זרע פשתן דרובו לזריעה זבנו ואפילו הכי לא אזלינן בתר רובא. און אזוי האבן אונז טאקע געלערנט די משנה. אז שטייט אין אונזער משנה אז איינער פארקויפט פירות פאר א צווייטן און ער האט עס איינגעפלאנצט און נישט געוואקסן וואס די הלכה אפילו זרע פשתן אדער זרע פשתן אפילו זרע פשתן אינו חייב באחריותן אפילו פשתן סאו איך האב דיך פארקויפט טאמעיטאס און אנשטאט עס עסן האסטו געפלאנצט און דו קומסט מיך נעמען אין דין תורה אז ס'וואקסט נישט איז לא מיבעיא טאמעיטאס וואס מען עסט און דאס אבער אפילו פשתן וואס רוב מענטשן זאג מיר וואס איז אפילו זאג מיר על כרחך די אפילו איז אין די משנה יא אפילו זרע פשתן וואס רוב טען עיט אוט אוו טען פיפל קויפן פשתן איינצופלאנצן אפילו הכי קען די מוכר זאגן איך בין פון די מיעוט אדער איך האב געהאלטן דו ביסט פון די מיעוט. רייט? וואס זעהסטו פון דעם? אז אין הולכין בממון אחר הרוב, סוף פון די משנה. ווייל אויב הולכין בממון אחר הרוב האט די לוקח א טענה א מקח טעות. רוב מענטשן קויפן לזריעה, דו האסט מיך פארקויפט זרע פשתן וואס איז נישט ראוי לזריעה, איז א מקח טעות. פארוואס א מקח טעות? אפשר האסט עס געקויפט צו עסן? ווייל קיין ווייל עיט אוט אוו טען פיפל קויפן אין לך אין הולכין בממון אחר הרוב גדולה מזו. זאגט די גמרא ס'איז א אפענע משנה, טשעק מעיט. זאגט די גמרא ביסט גערעכט טאקע טשעק מעיט. אבער כ'האב א וועג ארויס. תנאי, ס'א מחלוקת אין די ברייתא, דתניא, המוכר פירות לחבירו וזרעו ולא צמחו, זרעו גינה שאינה נחלים חייב באחריותן. זרע פשתן אינו חייב באחריותן. דאס דאס איז ממש די תנא פון אונזער משנה, אז אויב ס'איז זאכן וואס קיינער עסט נישט, אה, קיינער עסט נישט א מקח טעות, רייט? אויב דו קויפסט סידס וואס מ'לייגט אין די ערד וואס איז בכלל נישט ראוי לאכילה, דאס איז פשוט אז ס'דארף אז ס'דארף קענען וואקסן, אויב ס'וואקסט נישט האסטו מיך גארנישט פארקויפט. דאס איז א מקח טעות. אבער אויב דו פארקויפסט זרע פשתן וואס עיט אוט אוו טען פיפל, עיט אוו טען פיפל איז נישט קיין מקח טעות, ווייל אין הולכין בממון אחר הרוב, אבער רבי יוסי אומר, נותן לו דמי זרע. אה, רבי יוסי זאגט אז מ'גייט אז אז נותן לו דמי זרע, אז דמי פשתן, אז פשתן איז אויך די מקח טעות. אה, פשתן איז א מקח טעות, וואס איז א מקח טעות? על כרחך הולכין בממון אחר הרוב. אמרו לו האבן די רבנן געזאגט פאר רבי יוסי, הרבה לוקחין אותו לדברים אחרים, אסאך מענטשן נעמען, סאו דא דא א שמועס. תנא קמא זאגט, אין הולכין בממון אחר הרוב. רבי יוסי זאגט, הולכין בממון אחר הרוב. אמרו לו, ווער זאגט ס'איז רוב בכלל? דו רבי יוסי זאגסט אז רוב מענטשן קויפן זרע פשתן פאר דעם. אמרו לו, הרבה לוקחין אותו לדברים אחרים. מענטשן קויפן זרע פשתן פאר אסאך אנדערע זאכן אויך. און ממילא, איך בין נישט אזוי זיכער דו האסט א רוב וואס קויפן עס לזריעה. זאג מיר, אקעי, דו זאגסט אז דא אין די ברייתא איז דא א מחלוקת תנאים, אויב הולכין בממון אחר הרוב אדער נישט. לאמיר עס טרעפן, מאן תנא. מאן תנאי? אילימא רבי יוסי ואמרו לו, די צוויי תנאים, רבי יוסי און די אמרו לו, אמרו לו איז די אנדערע פארטי, זאג מיר איז עס נישט אמת, ווייל בעומק קענסטו אריינטראכטן איז עסטו זעהן אז תרווייהו בתר רובא אזלי, מר אזיל בתר רובא דאינשי מר אזיל בתר רובא דזריעה. די גמרא אלא אי תנא קמא ורבי יוסי אי תנא קמא ואמרו לו. די גמרא, טראכט גוט, ס'זעהט אויס אז די אמרו לו זאגן די זעלבע זאך ווי תנא קמא אבער ס'איז נישט אמת, ווייל אמרו לו האבן א יוניק טענה, אמרו לו טענה'ן אז ביסט גערעכט אז רוב פשתן איז לזריעה, אבער נישט רוב מענטשן קויפן נישט, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט. אז אז הרבה, וואס זאגט ער, הרבה לוקחין אותו לדברים אחרים. ווי דער רשב"ם זאגט למאכל ולרפואה. זייער אינטערעסאנט וואס דער רשב"ם איז מסביר אזוי אז די מארקעט, ניין ניין ניין, לאמיר מסביר זיין די מארקעט, ניין ס'נישט מחלוקת אין די מציאות, כולי עלמא מודה אז רוב זרע פשתן וואס ווערט פארקויפט קילו ווערט פארקויפט לזריעה, אבער אין קלענערע מעזשערמענטס איז דא מער מענטשען וואס קויפן עס פאר מעדעסן און פאר עסן, פאפיטעס, וואטעווער איט איז, איז דא איז דא מער איז דא א רוב מענטשען וואס קויפן עס לדברים אחרים, אדער פאר פאפיטעס אדער פאר מעדעסן אדער פאר אוילס אדער פארשידענע זאכן, אבער רוב פון די עצם פראדוקט, רוב פון די מארקעט איז זיכער לזריעה. סאו דא דא צוויי רוב'ס, דאס וואס זאגט הרבה עושין לדברים אחרים איז די אמרי לו טענה'ט זיך נישט אז אין הולכין ממון אחר רוב, ער האלט אויך הולכין ממון אחר רוב, ער זאגט נאר אז רוב זאגט אז אז ס'איז נישט קיין מקח טעות ווייל ווייל נישט יעדע זאך איז לזריעה. איז אויב אזוי וואס איז די וואס איז די מחלוקת? תנא קמא האלט זיכער אין הולכין ממון אחר רוב ווייל ער זאגט אז זרע פשתן אן קיין פשרות אן קיין סיבות ער זאגט זרע פשתן איז נישט קיין מקח טעות. רבי יוסי און די אמרי לו ביידע האלטן רוב נאר זיי האבן א אנדערע רוב און וועגן דעם האלטן זיי להלכה צוויי אנדערע זאכן. איז אויב אזוי דא דא א מחלוקת מיט תנא קמא און אדער רבי יוסי אדער אמרי לו וואס ער האלט צו הולכין ממון אחר רוב אדער נישט. דא וועל גיין ווייטער ווייל ס'איז בעצם א נעקסטע סוגיא. סאו, שלומי, שלומי, שלומי.